jätsin eile õhtul mängimise pooleli, sellepärast et mul oli uni ja ma olin purjus. Ja siis ma eile ei jõudnudki jaamaonu juurde. Aga ma käisin eile hunnikutes sobramas ja siis näiteks ma leidsin sealt radioaktiivsest hunnikust arstipauna. Vaataks seda missioonide värki ka. Nüüd muidugi, jah, nüüd hakkab jälle see nali peale, et kõik aknad, kõik asjad on erinevates aknates. See on kõik on liiga detailne ja kribu, ma ei üldse ei tahagi süveneda siia praegu. Nii, aga kus on ikkagi questid? Ah, journal. Okei. Proovin seda, millest rääkis Mihkel, et kui on quest on pinnitud, et siis sa nagu saad selle kohta võib-olla rohkem teada või et siis sa saad update selle kohta. Muidu ei saa. Kõige see kõlab nagu lihtsalt mingisugune glitch ka. What you? No, vaatame, kas saad hakkama. Võta. Oodatud raadio. Kas ma ei peaks siit nenni saama? Ma saan nüüd aru, et hunnikutes, kui on mingisugune asi... Aa, need on need... Siit saabki vask raati poisid. Okei, võta. Mind praegu ei huvita. Ma tahan nii sama ringi käia veel. Ma tahan tegelikult sinna radioaktiivsesse kohta veel tagasi minna. Ja ma tahan minna soo peale majadesse. Ma tahan näha, et kas majades äkki on midagi. Et põhimõtteliselt ma tahan natukene käesisse saada seda stashide kogumist. Jalatsevad märjaks, jah, teame. Relv on laetud. Ma ei tea, kas sellest ka praegu midagi oleneb, et mängus on öö, aga... Kas need rotid helendavad? Ei, vist siiski mitte. Oh, hea solpsu tegi. Ma kõtan ette, et siin tõenäoliselt on veel mingisuguseid peidukaid, mida ma ei ole ära tabanud, et neid saab otsida. Et näiteks, et kui ma ei tea, kuskil puhvetis või puhvetkapis või riiuli peal mingi asi on, et ega mina ei teanud, et neid saab otsida. Aga nüüd ma olen nagu liiga kaugel vist juba. Ei ole maja seal. Noh, kes seal nüüd? Teeme veel jalad märjaks. Ei viitsi ringiga minna või siiski siin samas.
Vaata, mis nüüd rott tuli mind hammustama või? Bitch. Nii, vaatame. Pane relv ära. Vidikas. Jah. Parem. Iga üks, kes on pikemalt stalkerit mänginud, teab, et sa ei lähe endpariga rääkima, kui sul on relv käes, sellepärast, et siis sa saad vastu hambaid. Nii, siin paistab, et siis on midagi teha. Ma lähen uuesti sinna maie sisse, äkki see kord saab midagi sealt. No, tünnis ei ole midagi? Ei ole. Trepist ei saa üles minna? Ei saa. Ahjus ei ole midagi? Ei ole. Aga potis? Ikka ei ole. No jama. Paistab vist lihtsalt põrand läbi. Nii, räägi veel. Asso. Ma ei tea, siin majas paistab, et miski ei anna endast märku. Nii, piimapüdist. Aga kas ma ei saa siia midagi sisse panna või sealt midagi ära võtta? Või see on lihtsalt harjutamiseks, et näed, siukest noodi saab ka või? Nii, lähme tagasi küla poole. Tee peal mingit nodi ette jääb, siis võtan ära. Nii, olen ma õigel teel, jah. Müün oma korjatud taimed kuulide eest maha. Ühtlasi vaatan, kas siin ei ole mingisuguseid korjamata salakaid äkki. Kuigi vaevalt nii käidevas kohas. Näiteks stalkerist pannakse puurida vahele mõnikord mõni stash ja korrakuudis ikka ei ole, jah. Raisk. Peldikus ka ikka ei ole midagi. Siin ei ole. Kotis. Oleks muidugi abiks, et isegi kui see koht, kust midagi saab võtta, on tühi, et siis otsimise junn ilmub ikkagi sellepärast, et muidu ma praegu näiteks ega ma ei tea, et kust üldse saab midagi otsida.
noh, näiteks salajane dokument linna sees, selle võiks ju kohe ära võtta. Vaat, ma ei tea nüüd, kas see oli see kapp, kus midagi oli ära värvunud või? Kuuregan. Sahtlis ka ei ole. Ma saan praegu flashbacke siin sellisele mängule nagu Cradle, kus oli juurta ja juurta sees oli igasuguseid pisi asju, mida siis sai uurida. Mis see praegu oli? See oli vist mingi lihtsalt tekstuur välgatas korraks. Siin taga ei ole ka midagi. Et noh, ma muidugi ei eelda, et igal pool tuleki niimoodi, et riiuli pealt ei võtad, aga... Opa! Oo! Võt parkuur! Nii, kuhu siit veel edasi saab, äkki saab pööningule. Näe, siin tuleb muidugi see, et... Aga saab hüpata niimoodi ka. Ahaa, okei. Ei, pööningule vist siiski ei saa. Selle jaoks ei ole siin manöövertusvõimet. Nii, aga võtame garaasiga. Aba! Ai! Ai, ai, ai! Nii, siin keegi ka saata taimi. Nii, aga lähme müüme lilled maha. Ei, ma ei taa siia kanni pidi kinni jääda nüüd. Kõigepealt kaevule. Ja siis vaatame edasi. Selle märkimine, et millega sa saad, mis asjaga sa saad nagu interakteeruda, teha midagi, et see võiks olla märksa selgem. Selle liha, mida ei vaja ka talle üle. Mis ta veel tahab? Okei. Ja nüüd kui ma juba nagu tean seda liigutust, mida tegema peab, siis see ei tundu enam. Confirm, yes. Jah, on valel pool. Siis see vahetus. No jah, nüüd ma ei müüd seda teist lille ka muidugi maha. Nõme!
Okei, karikakrad vähemasti suutsin maha müüa. Juhuu! Ma nüüd ei mäleta enam, mille üle ma pitsisin. Ühesõnaga, et see... taimede ja moona vahetamine. Et kui ma tean, mis teha tuleb, siis see ei tundu enam nii totakas liigutus, aga tegelikult väga totakas liigutus. Do not want. Nii, kuhu poole ma nüüd panin omadega? Läheks... Võtta. Päris teed mööda ei taha minna. Samas ma ei viitsi sohuga tagasi ronida. Ma arvan, läheb ikka jaama. Vaataks siis selle jaama onu lõpuks üle. Muidu ma siin juba, ma ei tea, mitmendat jagu. Käin ja otsin jaama onu ja siis ei jõua kunagi sinna. Jällegi ma ei tea, et kas see on nagu sükka räbuhinnikust nagu võiks idee järgi midagi leida või mitte. Vaataks seda radiatsiooni kohta veel. Sellepärast, et kui ma seal viimati käisin, see oli ju eile õhtul, see oli päris ammu. Sinna äkki on vahepeal midagi juurde tekkinud. No, pitch. Ei julge tulla, vä? Paras. Mis keegi on seal... keegi otsib seal midagi. Ma vaatasin, et keegi on selle kaitseülikonnaga, aga tegelikult vist tegelikult lükitab. Ma siingi ei tea, kust ma selle asja sain. Et mille seest ma korjasin ta. Kas see oli autos või oli kuskil... Kuskil siin niisama. Anna muidugi, kui teine on siin juba praegu käinud, siis äkki võttis ära või midagi. Kõik on võimalik. Varsti on vist antiradikast juurde vaja. Noh, näiteks külmkap maas. See näeb välja, nagu seal võiks midagi sees olla, aga vist ei ole praegu. Nii, kaugele ma nüüd jaamast jõudsin. Võtan radikas sisse ja siis teeme jalad märjaks. No. Ma tahan nagu liiga palju vette astuda, aga samas ma ei viitsi väga palju ringi käia.
Mis asi see on? Ah, lihtsalt puud. Mul tundub praegu, et mängimise vahepeal on tüüp puhanud, sellepärast, et minu arust eile, kui ma lõpetasin, siis ta küll ei olnud nii rõõsa, et ikka nagu juu oleks tahtnud ja süüa oleks tahtnud ja... Nii, vaatan veel neid hunnikuid siin. Noh. Ei saa telekast midagi võtta. Raadiost ka ei saa. Võta. Jõnk. Ei jää kinni siia. Sina oled seniilne, jah? No, siin tõenäoliselt on kõik tühjaks tehtud. Ma saan aru, et kui ma taga juba rääkima hakkan, et siis tuleb kõik ära teha. Okei, vaatame, kas nüüd on tekinud sinna. Kall, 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 kall. Seal vist keegi juba tegutseb, nii et võibolla, et on ära korjatud. Raadio ei anna midagi. Aha, juba saingi, okei. Ei, no numps. Ah, siin on veel. Aga ma nagu rohkem ei saa võtta kui ühe, ma arvan. Leonid, kas sa mind mäletad? Ma olen Krupskaja.
Okei, ja nüüd kui temal on traat, mis siis nüüd? Kas ma nüüd peaksin just kui selle dresiinijonuga jutule saama või milles ma väga kahtlen? Tegelikult ma saan sulle artefakti ka anda. Hea vuntse. Vaatame, kas siin ka midagi annab nosida kuskilt, vist mitte. Vaat nüüd siis läheb kõht tühjaks, jah. Ma küll kahtlustan, et siin alguses on üsna lineaarsed need asjad, et ei saa mingit kombinatsioone väga teha, et ühelt saad kosti ja teisele viid mingit nenni ja... Tšau! Okei. Tegelikult ma tahaks selle kaardi pealt minema minna, sellepärast, et ma tahaks näha, mis seal järgmises linnas on. Aga ma ei viitsi nagu ülearu mingitele nendele kostidele keskenduda, et ma tahaks lihtsalt ringi tuijata ja korjata värki. Kus siin need anomaaliad olid? Aha, seal on üks. Upsi teisi. Kui siin juba otsimiseks läks, vaatame traktori ka üle. See tegelikult on siukene koht, kuhu nodi peita. Siin sauna.
aga kahjuks siin ka ei ole mingit head nänni. Ma loodan, et ma saan siit ikka välja. Praegu käin siin küla peal ringi. Küll üsna kindel, et ma käisin juba alguses kõikides majades sees, kus andis käia. See on vist ka saun. Siin ma ei ole käinud sees, vist. Aga siin ka nagu ei anna midagi otsida. No vaat, kas nüüd selles majas olla midagi äkki olnud üles nopitavat? Ei. Nii, siin pool tänavat on üks veel, vaatame seda ka veel kord. Kutsu, kutsu. Siin ikka ei ole midagi. Jõupealt peseme käed. Muffigi ei ole ju. Oh. See osa minu masterplanist ei tööta. Siin ei saa vist kuhugi ülesse minna. See on siuke koht, kuhu on hea kinni jääda. Sellisugusse kohta ei tahaks aga isegi mina vaates ronima minna. Tegelikult. Okei, siin ei olnud midagi. Siin ka ei paista. Kus pool ma nüüd on? Aha, nii. Lähme räägime veel. Onu Leeniniga. Nii, siit pottidest ei saa ka midagi praegu võtta.
kuigi selle riiuli pealt ka ei andnud midagi võtta, eks ole. Aha, okei, okay, nüüd ma saan küsida selle kohta. Ah, tähendab siis, et ma pean talle veel nodi tooma ja siis ta... Ja siis ta äkki räägib minuga veel. Okei. Nii, vahepeal otsustasin tulla veoautojuhiga rääkima ja nüüd ta tegelikult annab kosti ka. Tavotti. Aa, ma ei saagi talle midagi müüa. Okei. Nii, aga ühesõnaga, kuna ma nüüd leidsin jaamaonu põhimõtteliselt üles ja nüüd mul on nii palju muid aktiivseid asju käsil, ma arvan, ma jätan siin kohal lindistamise katki ja lindistan teine kord edasi siis, kui ma olen nagu midagi põhjalikumat leidnud. Et praegu ma näiteks läheks traktoreid rüüstama ja siis vaatan edasi. Hommik jõuab kätte.